O reto do adestrador. Aila, cariño, ven. Ven, meu amor. Mira, hola. Esta es ti. Aila. Esta é a pelota. Esta é a canastra. Tens que meter a pelota na canastra. Toma, imos meter a pelota agora na canastra. Aquí, vamos. ¡Uy! ¡Casi! For games, are we too grown to play around? Young enough to chase, but old enough to know better. Are we too grown to change? Are we too grown to mess around? Oh, and I can't wait forever, baby. Both of us should know better. Ooh, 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 been wishing for you. Ooh, ooh. Ese es Nadal. Se queda en casa. O 6 de Nadal quedan a casa. El 6 de Nadal se queda en casa. Imos a gañar este partido contra o coronavirus. O 6 de Nadal queda na casa.